Atera galata galata atera galata galata atera galata galata ንኗስ ወተ ጋታ ጋታ አሙት ባፉ ውልቃኪ ዳባታ የሱሳ ናኑ አቴራ ገለታ የሱሳ ናኑ ያቲ ገለታ አቴራ ገለታ ገለታ አቴራ ገለታ ገለታ አቴራ ገለታ ገለታ ንኗስ ወተ ጋታ ጋታ ራክሌቱ ውልቃኪ ዳባታ የሱሳ ታኖ አቴራ ገለታ የሱሳ ታኖ ያዲ ገለታ። Mootichu baxantino roduuwi, amuwu, annuwi keeshshitini anninkenna mootichinke maassamiha ikko. Itiyo Agape Maganu qaali xiinxallonni mootichu eltoyi konni daninni Maganu qaale xiinxallinanni yannate yanna sa'nanna kuneeti techo haaro 3 agani roso education ትምህርት ወይም roso yaanno 3 agani birxichinni ha'ne shinqammora Maganu kaa'liyonke, su'misi maassamiha ikko. Baxantino roduuwa, techo xiinxallono ha'ne shinqoommohu Paaster Beyyene Baraasihu ledo ikkawo. Paaster Beyyene Baraasihu Kanadaho Edmontoni katami giddo mooticha magansi'rayinna soqqamayi wole loosono loosayi hee'raa rodooti. Anino Wodiidi Koorira Suwon yinanni katami giddo Maganu kaa'lennae noommowa beetekiristaaneteno Magano magansi'rayi roduuwu ledo addi addi soqqanshono beeqqayi woleno rosu aana noommo rosaanchoho. Maganu baalante maassamiha ikko. Baxantino roduuwa, techo xiinxallonkera umi rosinke xiinxallora birxicho ikkahu Education in the Garden of Eden yaannoha ikkaho. Umi Edeni gannate giddo woyim Edeni lattewo base giddo noo rosi malawaaho Addaaminna Hewaani kalaqami waro noo basewa yaate. Hakkoye la'neemmoha ikkaho. Techo qummeessanke nabbambe xa'motenna dawarote Paaster Liyo sufankera albaanni ane ledo Magano huucci'neemmo. Huucci'no. Mootichankenna Annanke, bayiru baxillikki, bayira maarokki daafira galaxxineemmohe. Assoottonkeri batinyeho, hasiisaankere baala annimmakkiwi afi'noommo, maassami. Annankenna mootichanke, techo xiinxallonke maassi'rattora, hananfeemmo 3 agana addi assite maassi'rattonkera, macciishshanonke daa''atanonke noowa baala heeshshonsa giddo e'ayi kaa'lattonsara huucci'neemmohe, banxeemmohe, Mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Maganu maassamiha ikko. Paaster Atinoteo ledonke nootto daafo, techo calla ikkikki wo'ma woyte ledonke nootto daafo Maganu maassirohe. Techo qummeessinke haraminohu memory text Iyyoobi sajjiina lee lemiina lametenniiti. Wole woyteno assineemmonte gede Ingilizete, Amaarunna Sidaamu afiinni la'ne xiinxallonke widira hinge'neemmoha ikkawo. Greetings, brothers and sisters. This is from Ethio Agape Bible Study. We are so glad today we are starting a brand new series entitled Education. For the coming 3 months, that will be our main theme. Our lesson 1 title today says Education in the Garden of Eden, and our memory text is taken from the book of Job, chapter 36, verse 22. I read from the New King James Version. Behold, God is exalted by his power. Who teaches like him? Brothers and sisters, we always invite you to join with us as we proceed our study in Sidama language. But in case you don't listen Sidama language, please find English, Amharic, Afan Oromo, Tigrinya materials on Hope Channel Ethiopia, as well as on Hope Sabbath School Amazing Facts, 3ABN, you find English studies. Studies in many different languages of the world are also available. Some of the address or the links we suggested, we reminded our audience at the beginning and at the end of these studies. Please join with us in whatever language you speak, as well as share, like these studies so that many will be blessed. God bless you for now. በጌታ የተወደዳችሁ ወገኖች፣ እንደምን አላችሁ? ክብር ለእግዚአብሔር ይሁን። እንደገና በዚህ መልክ የእግዚአብሔርን ቃል ለማጥናት ከኢትዮ አጋፔ ከእናንተ ጋር ስለሆነን እጅግ በጣም ደስ ይለናል። ዛሬ አዲስ የ3 ወር ጥናት እንጀምራለን። ስነ ትምህርት በሚል መሪ ርዕስ ማለት ነው። እግዚአብሔር ረድቶን የተለያዩ ጥናቶችን እስካሁን አድርገናል። ለቀጣዮቹ 3 ወራት ደግሞ ርዕሳችን የሚሆነው ስነ ትምህርት የሚል ይሆናል። ከዚህ ውስጥ የአንደኛ ትምህርታችን ርዕስ ዛሬ Education in Garden of Eden ወይም በኤደን ገነት የነበረው ትምህርት የሚል ይሆናል። ለዛሬ መታሰቢያ ጥቅሳችን የተወሰደው ከኢዮብ 36:22 ነው። የእግዚአብሔርን ቃል በጌታ ስም አነባለሁ። እነሆ እግዚአብሔር በኃይሉ ከፍ ያለውን ነገር ያደርጋል፣ እንደ እርሱስ ያለ አስተማሪ ማን ነው ይላል። ክብር ለጌታ ይሁን። የተወደዳችሁ ወገኖች፣ ከኢትዮ አጋፔ እስካሁን ጥናታችን እየቀጠለ የሚገኘው በሲዳምኛ ቋንቋ ነው። ነገር ግን በአማርኛ፣ አፋን ኦሮሞ፣ ትግርኛ Hope Channel ኢትዮጵያ ላይ አለ። እንዲሁም በእንግሊዝኛ እና በሌሎች ብዙ ቋንቋዎች Hope Sabbath School፣ Amazing Facts፣ 3ABN እና ሌሎች ጣቢያዎች ላይ ይገኛል። እነዚህን ደግሞ በድረገጽ እንዲሁም በተለያዩ የቴሌቪዥን የሬዲዮ ጣቢያዎች ታገኟቸዋላችሁ። አንዳንዱን በጥናታችን መግቢያ እና መጨረሻ ላይ ስለጠቆምን በጽሁፍ ማግኘት ትችላላችሁ። እግዚአብሔር ቢፈቅድ ከኢትዮ አጋፔ በሲዳምኛ ብቻ እየሰራን መዝለቅ አንፈልግም። በሌሎች በርካታ የሀገራችን እና የዓለማችን ቋንቋዎች እነዚህን ጥናቶች የማስፋት እቅድ አለን። ነገር ግን የእናንተን ድጋፍ እንፈልጋለን። እግዚአብሔር በረዳን መጠን እንደዚህ በኢንተርኔት የመወያያ እድሉን ለማመቻቸት ጥረት እናደርጋለን። እስካሁን በሌለበት ቋንቋ፣ ብዙ ቋንቋዎች በኢትዮጵያ አሉ። ከዛ ውስጥ በአንድ ሶስት ያህል ነው የተጀመረው፣ አራት። ነገር ግን በሌሎች ቋንቋዎች ለመጀመር ብታስቡ ወይም ደግሞ እስካሁን ጥናቱ ባለባቸው ቋንቋዎች ለየት ባለ አቀራረብ ማድረግ ብታስቡ እባካችሁ በአድራሻችን አግኙን። እኛ የምንችለውን ሁሉ የቴክኒክ ድጋፍ ለማድረግ፣ አብረንም ብትወዱ ለማገልገል ደስ ይለናል። እስከዚያ ግን እነዚህን ጥናቶች share፣ like ማድረግ አትርሱ። ጌታ አብዝቶ ይባርካችሁ። Baxantino roduuwa, Sidaamu afiinni qummeessanke la'neemmo yannara iillinoommo. Techo qummeessinke haraminohu Iyyoobi sajjiina lee lemina lamete ikkinota kayisanke qaagginanni. Mootichu qaali hatte basera togo yawo. Kuneeti Maganu wolqasinni bayiraricho assawo. Isi gedee rosiisaanchino ayeti yawo. Konni birxichinni addi addi xa'mo paastera kayisanna paasteruno dawarannanke hattonni xiinxallonke sunfeemmoha ikkawo. Paaster, galagalte galagale tenne xiinxallora daakkira maassami yaanni suffa 9 xa'mo aana Maganu qaali yaannota kayisattonkera Mootichu baxilli koyiseemmohe. Umi xa'mo'ya ikkitaahu The First School rooru tenne xiinxallonke affinoe yee ammaneemmona woyim internetete aana afidhinanni yee ammaneemmona, barru barru qixxaabbinote sambata hawarro hananfayi haaro roso, hakkiinni hudete barra woyim saammintete lamalate giddo umi barrira xiinxallinanni rosi no, sanyo makisanyo yaanni sufahona, hudete barri birxichinke yaannohu The First School, hanni umi rosi mini daafira Maganu qaali yaannota kayisattonke. Hakkiinni suffe intrusion ወይም koyinsoyikki wosincho, bushate daanno wosincho yaannoha ea yaannoha kayisattonke. Missing the message, suffeno sokka sora, sokka huwata hooga yaanno birxichi aana Maganu qaali yaannota kayisattonke. Roobet xiinxallo yitaahu regaining what was lost, bairicho galagale afi'ra yaannohu aana noo hedo kayissenke gumulote the despisers of authority, mootimma mishshaare, gashshoote mishshaare yaanno birxichi aana Maganu qaali yaannota kayisattonke. Baxantino roduuwa, xiinxallonke gumulo geya ledonke ikke Maganu maassi'ro'ne. Ishi Maganohe kunni albankee noo sasu agani giddo wona itto gede la'neemmohu egenno yaanno qaali aanaati. Egennote daafira egenno afi'nannihu rosu mineeti na hunda hunnihu umihu rosu mini mamaati? Rosiisaanchuna ayeti? Rosiisaanchuna ayeti? Rosunnihu maxaafuna no maati? Konne hasaambeemmo yaate. Umihu hundu timirte mini rosu mini tamaarranni kifile dafi'noho, yuniversite dafi'noho, gamba yinanni darga addaraashe dafi'noho, techo gede interneeteno dinooho. Hundunnihu timirtete mini badhenge ha'niha ikkiro Eden Gannatete giddooti. Eden Gannatete biifeyo darga daraarote lowo daraaro noowa, haqqe noowa, dancha diilallo noowa, addi addi ayinati ce'a noowa, biifeyo darga Gannatete giddo, Eden Gannatete giddooti yaate. Maganu manna kalaqe woriyo darga hakkooti umihu timirtete mini. Ayeooti tamaare rosaanona ayeooti yiniha ikkiro, rosaano Maganu sabbunni sabba liise sabbu kalaqeori bushshu yaate. Umisiha foolesi uyinonsari isi dani kalaqantinoreeti umi tamaarooti Addaaminna Hewaaniiti. Umi rosaano insaati yaate. Dargu Gannatete, rosaano Maganu danisinni sabba liise kalaqinoreeti Addaaminna Hewaaniiti. Rosiisaanchu naati yiniha ikkiro rosiisaanchu Maganu umosiiti. Matsaafu noonsa yiniha ikkiro matsaafu eeno ditogo xa angate borreessinoonni matsaafi no, kalaqamu umisi matsaafa. Kalaqamu matsaafinni tamaartawo yaate. Na hakko timirte mini lowo geeshsha albirano lawishsha ikke hee'rawo gede mannu hakko kalaqamu daafira tamaarawo rosawo. Addaaminna Hewaani adhanna adhamate daafirano rossiyo. Zefixireti woyim kalaqamu maxaafa lamenna tonaa sette la'nanni wote bushanna dancha leellishshawo haqqicho guma ittaakki gede kulloyinsa. Hakkuyi gedensaanni heedhaa mine uyinoyinsa, darga uyinoyinsa yaate. Loossaa loosono uyinonsa. Hakko heedhaa wote disammite ofolte lossaa soodoyi jammarte hashsha geeshshana. Kalaqamu maxaafa 2 tonaa onte la'neemmo wote Maganu manna masse Eden Gannatete wori. Eden Gannatete biddi assaa gede loosaa gede maricho biddi assaaronna maa loosaa dafoomona Eden Gannatete loosaa gede looso yinosi yaate. Waa hayikkisikki digata. Gannatete giddo. Gannatete loonsayire. Gate giddo loonsayire loosaa yaate. Loosaa gede, agaraa gede, biddi assaa gede looso eessi yaate. Loosu umisi roso. Roso loonsayite roso afi'nanni. Roso afi'nanni. Looso loonsanni wote fooliishsho afi'nanni wodanu hagiidhanno yaate. Hagiirre aanno loosu. Xa loosu xa cubbuyi ka'nohunni daafursaa ikke hunkiishshaa ikke ikkiina looso cubbu dabbino. Cubbu albaannino loosu no. Cubbu dayi gedensaanni daafuru dango ikkiina loosu cubbu eikki balaxe nooho yaate. Maganu umisi tamaarsiisa rosiisaansi umisi doogoy kunnira hundunnihu timirtete mini Addaaminna Hewaani togoo lawa. Addaami callichosi dikkino, Hewaanino isi ledo mitteenni no yaate. Na Hakkiichi ronseemmohu lowo rosi no. Umihu timirtete mini, umi rosi mini togooho yaate. Haranchuy Eden Gannatete giddooti. Rosaano Maganu danisi sabba liise kalaqinoreeti Addaaminna Hewaaniiti. Foolensa foolesi uyinonsareeti. Tamaartaahu maxaafu dinona maxaafu kalaqamu umisi maxaafaho daraaro haqqe addi addi aynati ce'a hakko noori baalu loosu umisi loosse yee looso yinonsa hakku loossaye rossaarino kalaqamu daafira rossiyo adhanna adhate daafira gabichu daafira tamaartiyo bushanna dancha leellishshawo haqqicho daafira tamaartiyo hakku umisi albira lawishshiishsha ikke modele ikka ikka rosu mineeti yaate hundaho rosu mini hattooho yaate gedensa nama ikki hakko faayya hatte hakkoye faayya darga Maganu rosiisa rosiisaancho ikkino darga cubbo afi'nokki keeraanu keeraano cubbo afidhinokki tamaare tamaartaa darga baaluri faayyaho yinanni darga xagaraamu eo xagaraamu eio mereero eo yaa hunara dancha busha assa biifiyo dargaati yoommo'ne Maganu mittichu xa rosiisaanchu ooso tamaarteeme ooso rosseeme ooso kifile e'ara albaanni kifile asse biddi assaa gede ofoltaa darga qixxeessansa borreessinanniha saleeda qixxeessaa maxaafa qixxeessaa hatto asse qixxeessaa gede Maganu baalare qixxeessiyo hakko darga tin tamaare tamaartaare baala biddi assiyo mitturi xe'iyori dino hakko dargi rosaho rosoho lowo geeshsha biifiyo dargaati yaate. Biifiyo dargaati. Daraarote wo'miyo dargaati. Ceate wo'miyo dargaati. Haqqete addi addi saada wo'miyo dargaati. Biifiyo darga. Hiitto halchishaho hakko tamaare ikka hakko tamaare ikka Yesuusi Maganu umisi tamaarsiisaa isi tamaare ikka isi gede egennaamu isi ayeti wona eote aana nabbambimmo nabbambummo gede isi gede egennaami isi ayeti isi gede rosiisawo ayeti Addaaminna Hewaani hattoo kaayyo afidhino hakko dargi daafira coyi'ra maxaafu baala danchaho Maganu umi barra kalaqi wote badhe hige loososi lae danchaho. Layinki barrano kalaqe gudihu gedensaanni kalaqiwa badhe hige lae danchaho. Sayikki barrano shoolki barrano danchaho, danchaho, danchaho yaanna anfeemmo. Goofimarchono lowo geeshsha danchaho. Dancha calla macciishshineemmo hakku xagaraami ea geeshsha. Addaaminna Hewaani daafira coyi'ra mayyaanno? Mullootahona Mimmito disaalfattawo. Mulloota ikkite heedhe disaalfattawo. Busha wodaninsa keeraancho yaate xalalaho yaate. Hatte timirte mine hakko rosi mine gannate xagaraamu yee. Kun xagaraami eehu hamashshu widoonni yee. Hamashshu hamashsho horoonsire hamashshu widoonni hige. Kalaqamu maxaafa fooliishsho 3 kiiro 1 leete geeshsha nooha la'neemmote hamashshu Maganu kalaqino kalaqama baalate giddo xagaraamoho yaa. Xa busha qaale macciishshinanni xagaraamo yaanno qaali dancha qaale dikkino. Xaa geeshsha danchaho, lowo geeshsha danchaho, mimmito disaalfattaho, dancha danchare macciishshinanni keeshshinummo gedensaanni xagaraamu daafira la'neemmo yaate sayikki fooliishsho. Hakku xagaraami hakkoye biifiyo darga hakkoye biifiyo hattee biiffiyo base busha assiyo. Mayiraati tenne haqqicho ittinannikkihu? Yee xa'mita Maganu kissinoonte no. Ise ittiniha ikkiro reyo reyitinanni. Isi halaalinta reyitinanni no. Bergit mootin ትሞታለህ። Hatte halaalinta yaanno qaale ise kultusi wote hamashshu ledo hasaabbaate. መጀመሪያ ከhamashshu ledo hasaawate dasiisaate. Maganu diini ledo hasaabba. Na hakkuyi gedensaanni dee'ni direyitinanni. Konne guma ittiniro ille'ne fa'nantanno. Maganu gede ikkitinanni. Maganu gede ikkitinanni yiino. Addaaminna Hewaani Maganu daninsa kalaqinoreeti. Maganu gedeereeti. Maganu gede ikkitinanni ende di Magano lambeemmoreeti xa dilamba hee'noommo yite qolate hasiisaaseo. Maganu daniwe kalaqantino. Magano dikkitino Maganu dani kalaqantino. Xa lame hedo daggino yaate. Mitte xagaraamuwi daggino, mitte Maganuwi. Magano agurte hakku xagaraamu yinota macciishshite xagaraamu qaalira ajajante. Maganu uyinonsa hajajo huluullinayira afidhinota dikkitino, togo xawise kuliyonsa. Mayyiikka togo yaasiitikka yinayira afidhinota dikkitino, xawise kuliyonsa. Xawise kuliyonsa. Iseno affiyo affa heedhe affa heedheeti Magano agurte Sheexaaneho hajajamate hasidhu yaate. Kawee la'neemmo maati Maganu manna kalaqi wote doodhaa gede asse kalaqino. Doodhaa gede doodhaa yaa mayyaate giddetenni sanosi amade mannu isira hajajama gede asse dikalaqino. Baxiro isira hajajamara giwiha ikkiro agurara woleho hajajamara hatto natsanasi ledo doorshu iddile doorshu kaayyo ledo kalaqino manna Maganu digiddeessa. Konnira hakkoye doorshu kaayyonsa horonsidhe Addaaminna Hewaani Maganu yiinota agurte hakku xa wona mereero eihu xagaraamu yiinota macciishshitino. Hatte timirte mini, hakko rosi mini, hakkuyinni kayise hunda Maganu hedo hundunni soorrantino yaate. Maganoho calla hajajantoommero hagiidhitayi hakko rosi mine haaro haaro tamaartayi Maganu yiita Macciishshita heedhaankae. Hakkuyi gedensaanni marichooti la'neemmohu hooggu yaate hattee kaayyo. Maganu Addaaminna Hewaani hattee bushanna dancha leellishshawo haqqicho ittuha ikkiro reyitara seekke kulino. Hewaani kissinoonte, hakkii ise hatte haqqicho kissiniha ikkiro reyitinanni yee kuliyonketi. E'eyo seekkite affiyo Maganu yinoti maaxamiyoseri dino. Kayinnilla lawashshi assite agurte. Maganu yinota lawashshi assite xagaraamu hakku Sheexaanu yinota macciishshitara doodhitino yaate. Hamashshu qixxaawe dango sorisiisate. Hamashsho tini Maganu Maganu hajajo haaro dikkitino macciishshinote. Qixxaawe dayino sorisiisa asse sorisiisaga. Hewaani hakko noo keeraanchimma hunara Maganu hajajo wirara wire shiqishara qixxaawe dayi. Reyitinanni direyitinanni. Reya gatteenna Maganu ledo taalo ikkitinanni. Hatto insa wote Addaaminna Hewaani hanni Hewaani hanni agari yite Magano xa'mate dandiitanno. Tiro lowo kaayyo afidhino giddo hakko Maganu ledo Maganu Maganu ledo xaadooshshe afidhino muli xaadooshshe. Sheexaanu ledo hasaawa agurte hanni Magano xa'meemmanna yite Magano xa'mate dandiitanno. Mayyaatto ati? Ille'ne fa'nantanno, Maganu ledo taalo ikkitinanni yiinkena, ati togo yittona mayyaatto yite Magano xa'mitoommero, Maganu xaano galagale seekke kulinsakki digatanno. Maganunniwa e'aati doogo kaayyo noonsa hakkawote. Na hatto diassitino. Sheexaanu hamashshu widoonni hige kulinosita macciishshitino yaate. Maganu Maganu yiita huluullantino. Isi Maganu hokka sorinohu. Sheexaane Sheexaanu hamashshu widoonni yiiseta ammante Maganu halaale huluullantino yaate. Xa kunni diri tenne yannanni open mindedness የሚባል ነገር አለ። አንጎለኪ fano ikkito yinayirichi Hewaani angoolete fantiyo yaate. Angoolenke likkete fano ikkate hasiisaaro tamaaratena mittichoricho seekkine anfoommore angoolenke cufate hasiisawo gobbaanni sheexaanu yaannota macciishshate. Mittichirichi xawe leellinkeha ikkiro seekkine anfummoha ikkiro mayira huluullammeemmo galagale. Angoole''ya cufantiyo aneri wolere sheexaanu yaannote. Maganu dibaxaahe ate aguriyohe ikkiro sheexaanu isi yaannoti isi addaho ka hanni hiisse aguriyohe anni kuli anni yaanni isi ledo dihasaaweemmo. Maganu ate dibaxaahohe yiiha ikkiro angoole''ya difaneemmo ate macciishshate macca'ya difaneemmo surre'ya dieemmo hasaawanka dihasireemmo baxaaeta seekke afoommo daafira. Mito mito maxaafu giddo qaalu mitu mitu xawe leellahu wole mirimmire hasiisaa dikki. Xawe qaalu seekke kuleehura surrenke cufamate dihasiissanno. Maganu soreyo yaannote Sheexaanu dee'ni Maganu disoranno. Hanni mama soreyo kulie yinayi hasaawa isi soreyokka addahokka yinayi macciishshate wole maxaafa hasate Dihasiisanno. Maganu sorino disorawa Maganu. Yesuusi dibaxaahe baxaae. Mite mite mito mitoote angoolenke cunfeemmoti no yaate. Dimacciishsheman konne yaate hasiisakke. Wodaninke sammi yee koye doogote gede fano ikkate dihasiisa kairira. Kunnira Hewaani xagaraamu qaale macciishshite hoolloonnita haqqichote gumma hoollo yaatteyo yaate. Xa gashshiyosi Addaamino qarru giddo eino. Hewaani Maganu higge sodhiyota afiyo. Wona mitte heedhoommero kawote disodha. Maganu gashshiyosewiinni baxxite hadhiyo daafira sodhiyo. Hiissaa yeta. Shiimqicho geonsi ledo sharramihu gedensaanni isino Hewaani yituta macciishshe haqqichote guma itiyo yaate wodanisi afan Maganu yitota agure galtesi yitiyota macciishshe. Na galtesi yitiyota macciishshe. Maganu ledo mitto ikkitinanni. Maganu gede ikkitinanni. Maganu gede ikkitinanni yaa mayyaate? Wona di Maganu danii kalaqanti. Maganu umosilla dikkitaana Maganu danisi kalaqiyonsata huluullamate dihasiisanno. Kunnira Addaaminna Hewaani Maganu halaale huluullantinota la'neemmo yaate. Hakkuyi gedensaanni hatte timirte mini fultino. Hongo hooggiyore galagalte afidhaati doogo no yitaati hasaambeemmota. Hooggiyo yaate umi kaayyo. Addaaminna Hewaani hamashshu yita macciishshite hamashshu yita ishshi yitu gedensaanni lowo soro soriyo rosaanchi tamaare timirtete mini fushshinoonnahu gede hatte timirte mini fultiyo fushshinoensa fulle. Loworeeti cubbu korkaati dangohuna cubbu korkaati dangori lowori giddo mittu hatte timirte mini fulate yaate. Gannatetenni shorranti. Hatte timirte mine loworeeti rossaahu Maganu daafira seekkite rossaahu isi amali daafira Maganu maa baxaaronna maa giwaaro rossaa danchummasi daafira rossaa dargaati hakku baxillisi daafira rossaa dargaati hakku Maganu umisi rosiisaansa dargaati hakku hakkiinni fultino yaate. Hakkiinni fultuhu gedensaanni hattoo timirte mini galagale didayino. Hattoo timirte mine afira galagale ikkitino. Xa kunniraati manna kiristaanu timirte mine hadhe ooso'ne hakkiichira sokkinay tamaarsiinsanni ikkinay. Kiristaanu timirte shiima geeshsha woyya. Eden gannatete gedee timirte mine dianfayla ikkitana ikkano ikkeenna kayinni Maganu qaale tamaarsiissawo rosiissawo timirte minna hara qaaqquulle hakkiichira soa hasiissaate yaate. Addaaminna Hewaani ubbu gedensaanni hundunniti Maganu hedo soorrantino. Kunnira soorrantolla ikkina hegere disoorranto. Galagalle afi'nanni doogo no. Maati? Maganu doogo qixxeessino. Mootichu Yesuus Kiristoosi widoonni, qaalisi widoonni galagalle taaga baxillu daafira tamaarta hakko gatiyota baxille galagalle tamaarate dandiinanni. Maganu danchimma daafira galagalle rosate dandiinanni qaalu widoonni galagalle layinki kaayyo kalaqantino yaate. Egennote hundi Maganu waajjate Maganu qaali. Maganu waajjina wote taaga hoongi dargira taaga fulli dargira galagalle e'nay hee'no yaate. Hattee hundunna tamaarra hee'no yaate. Na kaayyo no galagalle Kiristoosi ammanniha ikkironna Kiristoosi ledo xaadooshshe afi'niha ikkiro, qaalesi nabbambiha ikkiro, taaga heeshsho taaga cubbu mikinaati korkaati hoongire baala galagalle afirate dandiinanni yaate. Layinki Pheexiroosi fooliishsho 1 kiiro 3 15 geeshsha nooha la'neemmote lowore la'neemmo hakko. Maganu amanyoote, Maganu umisi dani ninke giddo galagale kalaqamaata. Isi lophineemmota, lophineemmota tenne alame bunshenni xeerti'neemmota, xeertira dandiineemmota kula. Jawaante baala leellishshinanni ammana'ne aana danchumma, danchummate aana egenno, egennote aana umo cea, umo ceate aana kaajjille jawaante, kaajjillu aana Magano waajja ledde. Magano waajjate aana roduuwu baxille, roduuwu baxille aana baxille manna baalaho yaate ledde yaate. Konni lophate dandiinanni yaa xaano doogo cufo dikkite. Kiristoosi ammanate, isi ledo egennamate, qaalisi ledo egennamatenni taaga edengannatete cubbu eiwote hoongoonnire galagalle afi'rate dandiinanni yaate. Jawaante, ammana, danchumma, egenno, umu cea, anabbabbe Layinki Pheexiroosi 1 kiiro 3 15 geeshsha nooha yaate. Baxille konne baala hoongoonniricho galagalle Kiristoosi afi'rate dandiinanni. Hatte gannateno galagalle eate dandiinanni Yesuusin ammanate yaate. Galagalle hatte gannateno eate dandiinanni. Hatteeta Pheexiroosi zirzire giddo egennono no yaate. Hattee taaga egenno Kiristoosi ammanniha ikkiro taaga Eden gannatete Addaaminna Hewaani hooggu egenno galagale afi'rate dandiinanni. Egennote halaalaancho egenno Magano waajjatena hatteenni lophate dandiinanni yaate. Mite mite egenno bushate. Hatti Eden gannatete giddo noo haqqicho bushanna dancha leellishshaate. Hakka wote Addaami Hewaani dancha calla affinoreeti, busha diaffinoreeti. Hatte haqqicho ግን hatte haqqicho ittu gedensaa bushano affino yaate. Na mite mite egenno dancha egenno baala dancha dikkitino, busha egennono no yaate. Na dancha egennooti yinayiti mootichu mooticha Yesuus Kiristoosa waajjate ledo amadantinote yaate. Egennote hundi egennote kaimi Magano waajjate. Gumuloho Layinki Pheexiroosi fooliishsho 2 kiiro 1 12 geeshsha nooha la'neemmo wote sorisiisaano masaalaano daafira coyi'ra. Hakko sorisiisaano masaalaano maa labbaaro lowo gari leellishawo yaate. Kaphu rosi, kaphu Magano kaadate daafira tamaarsiissanno. Rosinsa hunaaho ikkiina gamba assaa dikkino. Uminsati heeshshonsano gibire gabbinete afidhinote hatto yaa mayyaate? Soortaareeti mittoreno agurtaari dino. Maganu waajja afidhinokkireeti. Woxu woxe baxxaareeti. Uminsa umonsa balaxisiissaareeti yaate. Uminsa sa'e wolootano sorisiissaareeti. Hatto hariyu gedensaanni mayyaanno tonnikki kiiro aana ላኪ ጴጥሮስ ለመና ጦነት ያና ጌትነትን የሚንቁትን እየቀጣቸው ለፍርድ ቀን እንዴት እንደሚጠብቅ ያውቃል። ሞትማ ምሻውሬ ሞትማ ምሻውሬ ማያተቶ ያ insa dhiyotakkina aliidi hurari ajajantareeti. ቤተ ክርስቲያኔተ gashshootira dihajajantareeti. Halaalaancho xa konne rosu ledo egennote ledo eessine xaadinseemmona halaalaancho egenno halaalaancho egenno hajajantaate. Maganoho hajajantaate Maganu Maganu worewo mannira Magano waajjawo mannira hajajantaate beetekiristiyaanete hajajantaate. Hajajo nookki hajajantaakki egenno hajajantinoonte yite ishshitinoonte yite tamaarsiissawo ትምህርተ sorunnite yaate. Ibraawuyaani tonaa sase lamalate Maganu qaale kultio'nera kultio'nere ki'nera aliidire qaaggensa የእግዚአብሔርን ቃል የነገሯችሁ ዋናዎቻችሁን አስቡ። tonaa sase tonaa lamalate aana ለዋኖቻችሁ ታዘዙ፣ ተገዙ። aliidira aliidira ቤተ ክርስቲያነ gashshitaare hakkoso dancha lawishsha ikkiteyo'nere hajajamme ishshi yiiyye dancha lawishsha ikkite Magano waajjitara hajajamme tini xa Eden Gannatete egennattote yaate. Halaalaancho egenno ani calla afoommo wolu dafiyo wolu anera dikulaae ma asseemmoro diyaanno halaalaancho egenno. Halaalaancho egenno Maganoho hajajantaate. Maganoho calla ikkikki Maganu gashshitara woriyore beetekiristiyaane gashshitara gobba gashshitara woriyore hajajammaikkihu mamooteeti? Maganu qaalinna insa yitawo qaali mimmitu ledo kibbama wote calla dee'nina ikkina hakka geeshsha halaalaancho egenno ishshi yitawote yaate ishshi yitawote yaate. Na kunnira xa techonke rosi hundu timirte mini mamaati? Eden Gannatete asamaatichu Magano umosiiti. Rosu maxaafi kalaqamaho baalaho daraarote, haqqete, ceate. Tamaare Addaaminna Hewaaniiti. Hakkuyi gedensaanni hakkoye faayya timirte mine xagaraamu eeota la'nummo. Xagaraamu ee huniota busha hakku xaragaraami eihu gedensaanni hundunniti Maganunniti hedo soorranteota la'nummo yaate. Hakkichi ka'neno mannu Magano agure Sheexaanu Maganu yita huluullame Maganu agure Sheexaaneho hajajameota la'nummo yaate. Maganu manna kalaqi wote doodhaa gede asse hatte kaayyosi adhikkinni baxiya doodhaa gede baxiro Sheexaane baxiro Maganu ammanaa gede asse baxiro halaale giwiro kapho baxiro tunsicho giwiha ikkiro kayi caabbicho baxi gede doodhaa gede asse doodhate kaayyo ledo kalaqinoonsata la'neemmo. Na mannu cubbo asse Maganu uyinonsare kaayyo uyinonsata hoogino. Hoogino yineemmote galagalle la'nummo maati? Galagalle Yesuusinni taaga hoongi kaayyo galagalle afi'neemmota Kiristoosi ammanatenni galagalle danchu loosinni wo'mineemmota galagalle egennotenni jawaantetenni umo ceatenni kaajjillunni baxillunni lophate dandiineemmota tenne la'noommo yaate. Techonke rosi konne lawa Maganu maassi'ro'ne. Paaster Mootichu Batise maassi'rohe baxantine macciishshaankenna daa''ataanonke konni umi rosi mini daafira Maganu rosiisaancho anninkenna amanke Addaaminna Hewaani rosaano hattono kalaqamu rosu maxaafa ikkino rosi mine la'noommo daafo lowo geeshsha hagiidhinoommo. Maganu maassaminoha ikko. Kuni kayi hige ma asseemmo gatinke ma asseemmo hige yine agurranniha calla di''ikkino. Techono Maganu rosiisaanchonke ikkara qixxaawaho. Cubbunna hakku intruder woyim Mereero bunshete e'eohu gama bado huninohano ikkiro techono kalaqamu Maganu danchumma lallawaha ikkino daafo hakko rosu mine hakko rosi mine techono ninke ronsammo hasiisaha ikkinota la'neemmo. Maganu maassaminoha ikko. Mootichu eltoyi techo xiinxallonke kowiicho gumullayi 13 daggawo xiinxallubba techo taano lede birxicho birxicho calla qummi assammo'newa baxeemmo. Umi rosinke techo Education in the Garden of Eden roso Edenete gannate woyim Edenete lattewo basera yaannoha xiinxalline gumulloommo. Daggawo lamalawa The Family woyim maate beetesab yaannohunni xiinxallineemmo. Hakkiinni sa'ne woyim sayikki rosinke The Law as a Teacher seera woyim hajajo rosiisaanchu gede yaanno birxichinni xiinxallineemmoha ikkanno. Shoolki rosinkera The Eyes of the Lord The Biblical World View yaanno birxichinni Maganu ille Qullaawu Maxaafi laooshshe woyim Qullaawu Maxaafi baattote la'ao dana yaannohunni la'neemmoha ikkanno. Ontikki xiinxallora Jesus as a Master Teacher Yesuusa bayiru rosiisaanchi gede yaannohunni xiinxallineemmo. Leekkite aana More Lessons from the Master Teacher roore rosubba bayiru rosiisaanchiwiinni yaannohunni la'neemmoha ikkanno. Lamalkitera Worship in Education magansira rosu giddo yaannohunni xiinxalline settikkitera Education and Redemption rosonna woxxama yaannohunni xiinxallineemmo. Honsikkitera The Church and Education Maganu minenna beetekiristiyaaninna roso yaannohunni la'neemmoha ikkanno. Tonnikkitera Education in Arts and Sciences sayinsenna arte yinanni rosu danubba giddo nooha hakkoye roso la'neemmoha ikkanno. Tonaa mitikkite aana The Christian and Work ammanaanchonna kiristiyaananna looso yaannohunni la'ne tonaa layinkite aana Sabbath Experiencing and Living the Character of God Sanbata Maganu amanyoote la'anna hee'ra yaannoha la'ne tonaa sayikkite aana Heaven Education and Eternal Learning gordo rosonna hegerera rosa yaanno birxichinni Maganu qaale xiinxallineemmoha ikkanno. Baxantino roduuwa techo xiinxallonke gumulate baalunku ane ledo galanto. Mootichankenna Annanke galagalle galaxxineemmohe. Bayira rosu mine egensiisoottonke daafo. Ate gedee rosiisaanchi nookki daafo. Techono atewiinni rosate kaayyo ninketa ikkitino daafo galaxxineemmohe. Xiinxalline calla sa'nammora ikkikkinni heeshshonke wo'ma atewii ronsammora kaa'linke. Banxeemmohe. Macciishshanonke, daa''ataanonke noowa baala la''attonsawa hasidhayi coyi aana baalano sa'ayi maassi'rattonsawa kaa'lattonsara huucci'neemmohe. Gobbanke, daganke ati lai, maassami, Mootichinke Yesuusi su'mi Ameen. Daggawo lamalawa xaandammo geya Mootichu elto baalunku ledo ikkito, maassamme.